Үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги саамай эрдэһит саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Бүгүн тохсунньу 27 күнэ субуота күн, өссө бу күнү сүбэ күн диэн ааттыыллар. Онон өрөбүл күн барыгытыгар туһалаахтык ааһыахтын уонна бу күнү сарсыардаттан үөрэ-көтө саҥа күн биэриниктары саҕалаан диэн ыҥырдаҕым буолуохтун. Ата бүгүн, бүгүн биир чаас устата биһиги эпиирбитигэр интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Бу соторутааҕыта Ой, бу сотору кэминэн ыытыллаары турар ыччат бэстибээлэ муус устар ыытыллыаҕа. Онон бу бэстибээл иитинэн эмиэ интэриэһинэй ыалдьыт баар буолуоҕа. Итиэннэ сарсыардабытын ыллам ырыа аргыстаах көрсүөхпүт. Итиэннэ араас улуустартан биһиги кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан эмиэ көрдөрүөхпүт. Оттон тохсунньу томороон тымныылара арыый да уостан бу сылаас күннэринэн биһигини барыбытын даҕаны маанылаатылар диибит. Онон хайдах эрэ сааскы салгын бэлиэр тыына илгиэргэ лыгынар эрээри оттон билигин даҕаны кыһын буоллаҕа дии. Оттон бу күннэргэ күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай? Бу туһунан Тускула наардыттан истиэҕин. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна саҥа сыл саҕалааччы Таҥха хааныйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу 21 күнүгэр киэһэ 7 чаас 5 мүнүүтэҕэ оруобуна Үргэлбит ыйы кытта алтыспыта. Үргэлбит ыйы үөһэтинэн чугас соҕуһунан ааста. Онон куйаас, кураан сайын кэлэр сибикитэ буолар. Былырыын курааммыт оройун саҥа туораабыппыт. Онон кураан сыллар сыыйа сүтүөхтэрэ. Аны кулун тутар ыйга үргэл ыйы кытта алтыһыахтаах, бу хайдах саас кэлэрин быһаарыахтаах. Ону кэтээн көрүөхпүт. Биһиги өбүгэлэрбит ордук үргэл, чолбон ыйы кытта алтыһаларын кэтээн көрөллөр этэ. Уонна хайдах сыл кэлэрин чопчу этэллэрэ. Аны үргэл сулу аны үргэл сулуһу чуваастар ордук түүр омуктар кэтээн көрөллөр эбит. Онтугайдара оруобуна биһи өбүгэлэрбит быһаарылларын курдук үүт-үкчү буолар эбит. Үгүс дьон үргэл ханан баарын ыйыталаһаллар. Сарсыарда алта чаас саҕана арҕаа халлаан диэки хомуос сулус атаҕыттан аллараа түстэххэ дьиримнии умайар чөмөх сулустар бааллар. Үргэл нууччалыыта созвездие Плеяды аҕыс сулус чөмөхспүтэ буолар. Маны кэтээн көрөөрүн. Билигин тохсунньу 27 күнүттэн олунньу ый бастакы күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга бу суббота өрөөгө түүҥҥү өттүгэр 34 градус тымныы, күнүһүн 28 онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 47 күнүһүн 34-31 градус тымныы буолар. Киин улуустарга суббота өрөөгө түүҥҥү өттүгэр 34 градус тымныы, күнүһүн 28 онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 47 күнүһүн 34-31 уонна 31 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39-38 градус буолар, күнүһүн 35-32, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 40-30, күнүһүн 32-28 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга эмиэ Бу субуотаары ылга түүнүн 26-37, күнүһүн 28-33 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 32-33, күнүһүн 31-28 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөммүт саамай тымныы эмиэ улууспут буолар. Ол курдук субуотаары ылга түүҥҥү өттүгэр 4-7 1, күнүһүн 4-5-4, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-6-4-5, күнүһүн 4-2, 4 градус тымныы буолар. Дьааҥы эр улуустарга манна холоото хаарыйдааны сылыйбыт. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 44-37, күнүн 37-32, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 4-38-33, күнүһүн 33-34 градус тымныы буолар. Халыма Индигир эҥэр улуустарга манна эмиэ сылыйбыт. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 42-39, күнүһүн 4-30 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 36-35, күнүһүн 33-31 градус тымныы буолар. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Манна түүҥҥү өттүгэр 26-22 субуота өрүлгэ, онтон күнүһүн 26-25 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 25-24, күнүһүн 23-22 градус тымныы буолар. Уонна дьэ Архаа Арктика улуустарыгар манна үрдэ улахан. Тыал түһэн эрэр, ол курдук субуота күн 12-13 миэтэрэлээх сөкүүндэҕэ, онтон өрөбүл күн өссө манна улаатар, сөкүүндэҕэ 21-23 миэтэрэҕэ тиийэр уонна бэдиэнньик күн манна 12-14 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыаллар түһэллэр. Аны күммүтүгэр дьэ бу куһаҕан күннэрбит эмиэ бааллар. Ол курдук холобура ааспыт сылга биһиги маны туораан турабыт. Ахсынньы ыйга улахан куһаҕан күннэри билигин даҕаны үчүгэйдэр этэ гынан баран манна икки эрэ бааллаах, ол наһаа куһаҕана суох. Онон буоллаҕына бу нэдиэлэҕэ эмиэ 20 чыһылаттан саҕалаан 25-кэ дылы субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы барыта үчүгэй күннэр тураллар. Онон барарга-кэлэргэ айанныырга саамай сөптөөх күннэр буолаллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, 12 ыйга олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары сабаҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Ол курдук биһиги Сунтаар улууһугар тиийэбит. Кэмпэндээйи олохтооҕо Наталья Егорова сарсыарда номнуо түөрт аҥаар чааска уһуктар эбит. Наһаа үчүгэйдии, оттон эһиги хас чааска уһуктаҕытый? Түөрт аҥаар чааска уһуктар дьон биллэн турар күннэтэ бу биһигинниин күннэрин бииргэ атаарар буолуохтаахтар. Кини астаабыт аһа, гёдзата, пиццата, онтон да атына араас аһа бу кэмпэндээйилэр эбиэттээҕи сандалыларын мааны аһа буолар эбит сөп. Ол курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө санаатын ууран туран астаабыт аһын атыылаан дьиэ кэргэнин бүддьүөтүн хаҥатар. Наһаа үчүгэй дии, наһаа үчүгэй. Кэмпэндээйи олохтооҕо Наталья Егорова сарсыардата номнуо түөрт аҥаар чаастан саҕаланар. Кини астаабыт аһа пиццата, гёдзата, сушита, онтон да атын ас арааһа Кэмпэндээйилэр эбиэттээҕи сандалыларын мааны аһа буолуоҕа. Ол курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө санаатын ууран туран астаабыт аһын атыылаан дьиэ кэргэн бүддьүөтүн хаҥатар. Хас эрдэ эрдэ турбут киһи барытын итиһэрдии саныыбын. Уонна хас эрдэ эрдэ тураммын бу бэйэм уже ханаабыттан элбэҕи астааммын, дьоҥҥо ас атыылыырбыттан наһаа үөрэбин. Дьоннор даҕаны заказтыыллар, күнүскэ уже эбиэттэригэр игин уже атыылаһаллар. Аны атын хоско киирдэххэ кэрэ сибэккилэр, рассада араастара номнуо үүнэн силигилээн тураллар. Наталья илиитигэр туппута барыта сатабыллаах буолан, хаппырыыс да сибэкки кини дьиэтигэр таптаан үүнэр. Биһиги дьоруойбут Наталья көрбүккүт курдук рассада, сибэкки арааһын олордор оттон бу манна бу хаамай хергии көрбүтүм бу кэрии да кэрэ хибэкки үүнэн турар оттон бу кими уонна буоллаҕынан Опсен төһө өр үүнэр хибэккини? Бу буоллаанан аныгы муода хибэккиитэ диэн буолар. Билигин дихондра диэн хибэккиини аһара үүннэрэллэр. Кини серебристая дихондра диэн. Мантан от күөх дихондралар эмиэ бааллар. Былырыын үүннэрбитим, но били атыылаталаабытым. Хаас аайы ярмаркаларга киирэн атыылыыбын. Быйыл эмиэ рассадалаан турабын дихондраны. Ол гынан бу дихондра бэйэтиттэн эмиһиэмэлэнэр. Холобурун бу кыра баайы сылдьар. Онтон ыллаххына манна иһигэр иэмэтэ сылдьар бу. Саха далбар хотуна сатаабата диэн суох, олоро түстэ да иистэнньэҥ, турда даҕаны айылҕаны тэлэһийэ сүүрэр балыксыт, масчыт, булчут. Аны туран ырыаһыта, үҥкүүһүтэ бэрт буолан биир да тэрээһин кинитэ суох ааспат. Ити курдук биһиги дьоруойбут олох сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылыыр тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын сүрүннээччи буолар. Кэргэммин кытары айылҕаҕа бииргэ балыктыыбыт, кустуубут, сир астыыбыт, оҕолорбутун кытары оннук сылдьабыт эмиэ бары бииргэ сылдьарбытын сөбүлүүбүт уонна эн маныгын, эн маныгын или маннык гыныахха диэн иккиэн отой бииргэ сөбүлэһэн оҥоробут барытын. Аһаа, уонна дьэ ото минньигэс аһа астыырбын эмиэ кини аһара астынар, иһиирин сөбүлүүр, оҕолор эмиэ оннук сөбүлүүллэр. Мантан астаан куоракка ыытабын, мантан астаан Хунтаарга ыытабын. Ол онтон мин бэйэм наһаа дуоһуйунулабын. Наталья иистэнэн, ас астаан, үүнээйи арааһын үүннэрэн уоскулаҥы, ыллаан, үҥкүүлээн ураты иэйиини, оттон уһанан айылҕаҕа сылдьан дуоһуйууну ылар. Бу буоллаҕа сөбүлүүр дьарыктаах, толору дьоллоох буолуу диэн саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев. Билигин Уус Алдан Найаха нэһилиэгэр тиийэбит. Ол курдук биһиги устар бөлөхпүт Чэчир оҕо уһуйааныгар киирэн ыалдьыттаата. Салҕыы биирдэлээҕим Аскалон Семенов сюжетыгар. Нравится мальчишкам в армию играть. Найахытааҕы Чэчир оҕо уһуйааныгар күн бүгүн түөрт оҕо сылдьар. 18 киһилээх кэлэктиип күн аайы сыралаахтык, айымньылаахтык үлэлиир. Манна ырыаны-тойугу, ускуустубаны өрө тутан, оҕону иитэр методикаҕа көмө-тирэх оҥороллор эбит. Биһиги уһуйааммыт 2015 сылтан бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев концепциятыгар Олоҕуран биэс хайысханнан музыка барыбытыгар бары уруһуйдуубут, саахымат оҕолорго диэн проектарын үлэҕэ олоххо киллэрэммит үлэлии сылдьабыт. 2019 сыллаахха республиканскай методическай киин буоламмыт статуһун ыламмыт. Билигин улууспутугар 25 уһуйааҥҥа тирэх киин буолабыт. Чэчирдэр хоровой ырыаҕа улуустааҕы оҕо уһуйааннарын иитиллээччилэрин ортолоругар күрэҕи тэрийбиттэрэ үгэскэ кубулуйбут. Ону таһынан оҕолор мусукаалынай инструменнарга сыстаҕас буолалларын туһугар улахан болҕомтону уураллар, араас хабааннаах бырайыактары үлэлэтэллэр. Бу авторскай программа буолар, проект буолар. Уонна Ол автордарынан буолаллар биһиги бас иитээччибит Мария Савична Константинова уонна Бороҕоннооҕу музыка уонна искусство специалиһа Луковцев Станислав Николаевич буолаллар. Бу күрэххэ улууспут уһуйааннара бары көхтөөхтүк кытталлар уонна тэрээһин өттүгэр биһиги сынньалаҥ кииммит эмиэ бу проегы тэҥҥэ көмөлөөн ыытыһар. Оҕо олохпут сибэккитэ, кини сайдыы тэтиминэн тэҥҥэ хардыылаан саҥаттан саҥа саҕахтары дабайарын туһугар бары да күүспүтүн-уохпутун биэрэн туран кыһаллабыт. Онтон Найахатааҕы Чэчир оҕо уһуйаана ырыаны-тойугу өрө тутара, үгүстэргэ үтүө холобур буолара саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Уус Алдан. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу сарсыарда студияҕа ыалдьыппытын көрсөбүт. Бүгүн муус устар бэстибээл тематыгар кэпсэтэбит. Ол курдук, муус устар 2023 сыл бэстибээл эколидер хайысха кыайыылааҕа Күннэй Тимофеева бу сарсыарда ыалдьыттыыр. Күннэй үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу туруу үлэһит дьонноох, тоҕус томтордоох Чурапчыттан Күннэй бу сарсыарда кэллэ. Уонна ааспыт сыл муус устар бэстибээлгэ эколидер хайысхаҕа кыайыылаах диэтим. Сэмчэ ааспыт сыл бу күрэх хайдах ааспытай, эн теман туох этэй уонна туохха сүрүннээн күрэхтэспиккитий? Бу туһунан билиһиннэр эрэ. Аха, былырыҥҥы эколидер буллаҕына бастаан республика араас муннуктарыгар биһиги бэйэбит улууспутугар бастаан отбор ааспыппыт, бары проект защиталаабыппыт, онно кыайбыттар салгыы бу Дьокуускай куоракка кэлэммит бары проекттарбытын защиталаабыппыт, араас темалар бааллар этэ. Оҕону лааҕырга экология туһунан сырдатыы да баар этэ, переработкалар да бааллар этэ, мусоры, сортировкалар да бааллар этэ. Онтон мин темам буллаҕына, бу билигин биһи Сахабыт сиригэр олус элбэх баһаар буолар буолла. Ол баһаар буолбутун кэнниттэн экосистеманы ыҥырыы өттүнэн ыҥырыаны көмөлөһүннэрэн восстановлениенан дьарыктаныы диэн темата. Уонна биһиги пасекабытыгар араас экологически чистай туох продуктары оҥоробут диэн. Ото сүрүн туохпут ити тыаны восстановление туһунан этэ. Ото мин билэрбинэн бэйэн урбаанньыт буолаҕын. Бу Чурапчы улууһугар Амма өрүстээх кэрэ бэлиэ сиргэ Мырылаҕа ити үлэн хамнаһын туһунан эмиэ сырдат эрэ. Аха, мин булааны үһүс сылбын ыҥырыанан дьарыктанабын. Мүөт оҥоробут, бэйэбит ол пасекабытыттан тахха сырыоттан биһиги сүһүөх маах оҥоробут, экосалфетка оҥоробут, мүөппүт баар, чүмэчи оҥоробут. Оннук ото күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьабыт. Аха, чэ наһаа үчүгэй. Оттон бу ити бэстибээлгэ төннөр буоллахха, бу бэстибээл кэнниттэн эһиэхэҕэ туох эмит уларыы киирдэ дуо диэн? Аха, биһи буллаана олус бэлэмнэнэн кэлбиппит. Олох бары Чурапчы улууһун ыччаттара бары көхтөөхтүк мустан, бэлэмнэнэн, олох бэйэбит маннык увереннай кэлбиппит. Уонна буллаана олох маннык фестиваль кэнниттэн стимул ыламмыт, бэйэбит били вдохновились диэбиккэ дылы да, бэйэбит сайын улууспутугар бараммыт Мырылаҕа бу Тэйэр хайа тэллэҕэр, Кыыс Амма биэрэгэр бэйэбит фестиваль тэрийбиппит улуснай. Аха, фестивальбыт аата Тэйэр хайа диэн. Ити буллаана этнофестиваль, онно буллаана эмиэ улууспут араас муннугуттан эдэр ыччат кэлэн эмиэ проект защиталаабыттара. Онно буллаана холобура темата туох диэн этэ. Бу эдэр ыччаты хайдах гынан дэриэбинэҕэ хаалларан, үлэлэтэн, эдэр ыччат дэриэбинэҕэ хаалан үлэлиир туһугар бу хайдах условия тэрийиэххэ сөбүй диэн. Онно эмиэ араас үчүгэй баай проектар кэлбиттэрэ. Туох били туристическай база тутар туһунан мин эмиэ онно кыттыбытым. Холобура мин эмиэ били ыҥырыанан дьарыктаныахха сөп, бэйэҕэр дохуот киллэриэххэ сөп. Ким баҕар кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун, ким баҕар ыҥырыанан дьарыктаныан сөп диэн. Үчүгэй. Оттон билигин булааны бу кырдьык даҕаны тыаны сөргүтүү кыһалҕа араас улуустарга турар дии. Аха. Онуттан тус өссө бэйэн инникитин хайдах көрөҕүн? Маны хайдах биһиги эдэр бу эдэр дьон, ыччат бу манна үлэлиэхпитин сөбүй диэн. Бу буллаҕына биһиги тыа холобура умайар, ол кэнниттэн сүрүн сөргүтүүнү кыра үөннэр оҥоруохтаахтар хэп. Кинилэр били үүнээйини апыляйдаан, хайаан ити үлэни оҥоруохтаахтар. Ону биһиэхэ бу тыйыс тымныы ким буолан оннук туохтарбыт үөннэрбит олус аҕыйахтар дьиҥэр. Дьиикэй туохтар үүнэ э туохтар харамайдар харамайдар аха ол иһин биһиги бу дьиэтээҕи ыҥырыаны иитэммит тыабытыгар көмөлөһүөхтээхпит диэн ону бу Чурапчы эрэ улууһугар буолбатах атын оройуоннарга эмиэ баһаар буолар дии аха ол иһин буллааны бу пчеловодтары именно поддержкалааһын диэн хайдах гынан улуус аайы пчеловоду элбээтиннэриэхпитин сөбүй, хайдах гынан элбэх тыаны биһиги сөргүтүөхпүтүн сөбүй диэн толкуйтан биһиги быйыл Союз пчеловодов Якутии диэни тэрийдибит сэр. Аха, быйыл тэрийдибит бу хаҥа дьыл кэнниттэн хаҥардыы. Ол иһин буллаана билигин пчеловодтары биһиги көрө сылдьабыт, онно көҕүлүү сатыыбыт. Онно бу председателинэн талыллан олоробун, республиканскай союз буолар буллаҕа дии. Аха. Дьэ, олус үчүгэй. Оттон муус устар бэстибээлгэ төннөр эбит буоллахха, быйыл бу эколидер диэн хайысха суох эрээри, ханнык партия санатыаххара агро аграрий диэн. Молодой аграрий диэн хайысха бар. Манна эн көрүҥ хайдаҕай дьэ манна бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир ыччаттар ордук кытталлара буолуо дии. Ити эколидер диэн буоллаҕына үксэ экология хайыннарыытын, экологияҕа үлэлиир өттө буоллаҕына, билигин буоллаҕына бу молодой аграрий киирбититтэн мин наһаа үөрдүм. Тоҕо диэтэххэ, бу тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ элбэх ыччат үлэлиир. Элбэх ыччат үлэлиэн баҕарар, сайдыан баҕарар, бэйэтин көрдөрүөн баҕарар, бэйэтин көрүүлэрин сырдатыан, дьоҥҥо тиэрдиэн баҕарар олус көхтөөх эдэр ыччаттар эмиэ бааллар, улуус аайы бааллар. Олор кэлэннэр дьэ бу бэйэлэрин проектарын манна көмүскээннэр, бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр олус үчүгэй площадка, бэйэлэрин көрдөрөр бу сайыннарар хайысха буолар буллаҕа дии. Онон бу кэлэҥҥит көстөөхтүк кыттын, аха бэйэҕитин көрдөрүн, проекттаргытын защиталаан диэн ыҥырабын. Дьэ наһаа үчүгэй, ото күннэй бу курдук бэйэҕинэн холобур буолаҥҥын ыччаты бу кырдьык даҕаны экаҕа бу тулалыыр эйгэбит оттон арыый чөл туруктаах буолуутугар үлэлэһэ турар курдук бэйэҕинэн холобур буоларын наһаа үчүгэй. Онон үлэн өссө даҕаны сайдан истин, үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал бүгүн ыалдьыттаабыккар. Күндү көрөөччүлэр, Бу онон муус устар бэстибээлгэ ыччаттарга ордук туһаайан этиэххэ, бу сотору кэминэн ыытыллыаҕа, онон туохтан да толлубакка бэйэҕит эмиэ сайаапкаларгытын ыытан араас тректорынан кыттыаххытын сөп диэн ыҥырабын. Аты биэриибит устун салгыы баран иһэбит, ол курдук билигин сюжет көрүөхпүт. Горный улууһугар Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинигэр Бэрдьигэстээх народнай театра 55 үбүлүөйдээх сылларын көрсө киһини туох киэргэтэрэ диэн кэмиэдьийэҕэ музыкальнай испиктээк нэһилиэнньэ дьүүлүгэр таһаарда, салҕыы көрүөҕүн. Көрүн-ары көҕүлүттэн туппут театр бу сырыыга аан бастакы сценаҕа оонньуу тахсар артыыстарга сүрүн оруоллары итэҕэйдэ. Ол курдук сүрүн героиня Азалия оруолун Саяна Александрова, Кейфел оруолун Николай Стручков, Варя оруолун Екатерина Данилова уонна Данил оруолун Валерий Данилов бэркэ толороннор Көрөөччүлэр сылаас ытыс тыастарын, махталларын ылыахтарын ыллылар. Артыыстар олох бэйэлэрин бэккэ таһаардылар, оруолларын наһаа үрдүк толордулар. Олох маладьыастар. Олох үчүгэй. Мин махтанабын оҕолорго. Кэскиллээх оҕолор, маладьыастар. Өр баҕайы бэлэмнэннилэр ээ. Били Саҥа дьыл иннинэ өссө көрдөрөллөр диэбиттэрин күүппүтүм. Бу бүгүн көрдөрбүттэрин дьэ тугу да быраҕан туран, тымныыны тымныы диэбэккэ, оҕом үбүлүөйүттэн өссө быһа тутан кэлэн олоробун. Биир чаас кэриҥэ ааспыт испиктээк бэлэмнэниитэ хас биирдии артыыска ураты, туспа өйдөбүлү хаалларар. Тус үлэлээх, хаһаайыстыбалаах эдэр артистарга күн аайы кэлэн репетициялыыр эмиэ кырата суох үлэ буоллаҕа. Олох ыанаҕа тахтыбата оҕолор. Өссө дьиэ кэргэнинэн кэлэн кытта сылдьаллар. Ону онон долгуйабыт аҕай. Ото биллэн турар ыарахан бөҕө буоллаа дьиэ. Бэйэлэрэ үлэлээх дьоннор кэлэннэр бириэмэлэрин биһиэхэ биэрэн туран манна тыл үөрэтии диэн саамай ыарахан диэн. Аны оттон хайа хатарын хатанарынан оттон бэлэмнэнэбит. Ото дьэ бу кырдьык таҥаһа-саба олох 6-10 сыллардаах буоллаа дьи. Онон ону көрдүүргэ эмиэ уустуктардаах. Ону хайа хатанарынан көрдөөн, көрдүү сатаатыбыт. Уонна тоһороҕото хуоҕуттан тиктэрэн иистэнньэҥмитигэр Ольга Егоровна оннук таһаараары сылдьабыт. Холобура, бу биһиэнэ туох буллаа дии, били самодеятельность буллаа дии, так били киһи хин кыбыттарар эбит дии санаатым. Били киһи үлэлээн кэлэн баран гэнин хин туохтугун булла. Үлэҥ быһыгар игин кэлэн хайыгын булла. Так ол чааһыгар эрэ бу киһи ыарахаттардаабыт дии санаатым, а так бу сэнэн шүө ха. Аны испиктээк иннинэ бэлэмнэнии, гримнаныы, оруолга киирии долгутуулаах түгэн. Долгуйабын аһаа мин бастакыбын маннык спектакльга оонньоон эрэбин. Атаах сыанаҕа таххаттан иһин үөрүйэхпин ыллыыбын игин эрээри именно спектакльга мин бастакы холонуум буолар. Ол иһин наһаа долгуйабын. Тылбын эрэ умнубатах киһи. Тылбын умнааһыам диэн киһи били хайыыр репетицияҕа киһитин киһи более били уверенныйгын зал пустой как бы да а так так оно залга дьон биин баар буоллаҕына уже хайдах атын буолар эбит тон умнубатах киһи еще буолар а так отто ол а так улаханнык наһаа хайаабаппын долгуйбаппын а так ол алҕас умнааһым диэмин то били киириэм иннинэ биир хатылыахпын наада диирбит Онно били умнаа иһэмиин диэмин куттанабын. Оттон эн бу холобур оонньуур оруолун урукку где-то 70 сыллардаах буолуо диэбэт да. Ол кэми бу репетиция кэмигэр ылынным дии саныыгын да. Аха, тон миэнэ ол туох оҕусти, били тарахтарыыс кыыс иин диэбит курдук. Аны хадда бэйэбэр бассар курдук. Күүстээх оннук маннык иин диэбит курдук. Аны хин уруолбар киирбит курдукпун аха дии сананабын. Елизавета Мартынова туруорбут «Суорун Омоллоон киһини туох киэргэтэрэ» диэн кэмиэдийэ музыкальнай испиктээги Бэрдигэччээх норуотунай театрын сүрүн артыыстара, Эҕэрдэ ырыа-үҥкүү коллектива, Айыллаана вокальнай ансамбль кэрэ куоластаахтара тупсаран, киэргэтэн биэрдилэр. Олох сабыс-саҥа буруолуу сылдьар артыыстар бэйэлэрэ эрэ таххан ити оонньоотулар уонна оттон темабытын эмиэ сөпкө ылбыппыт. Биһи бу маны үлэ сылынан диэн ааспыт сылга туруоруохтаах этибит. Онтон ити үтөрүллэн кэлэн бу тохсунньуга кэлэн туруорбуппут эмиэ үчүгэй эбит, тоҕоостоох эбит. Онон оҕолор, ыччаттар бары миэстэлэригэр. Бары оруолларыгар образтарыгар олуһун киирэн оонньоотулар. Мин оттон наһаа үөрэн турабын. Уоннаттан инникитин өссө даҕаны айымньылаах үлэ күүтэр кинилэри. Атын долгуйуу ааста. Астынныбыт аҕай. Бастаан эрэ бастаан эрэ киирэргэ кии долгуйар эбит. Онтон Онтон уже барта аһаалар. Баран иһэр, баран иһэринэн Тылыҥ бэйэтэ барыахтаан курдук баран иһэр эбит уже иһин уже Ороҕо бэҕэттэн таккаар, ороҕо сценарийынан, инник курдук сыыбадык ааста. Нэһилиэк, улуус олохтоохторо инникитин даҕаны эдэр артыыстар көрөөччүлэргэ элбэх интэриэһинэй оруоллары оонньуохтара диэн эрэнэллэр. Онтон Бэрдигэстээх норуотунай театрыттан 55 юбилейдаах сылларыгар саҥа испиктээктэри долгуйа күүтэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Мандускай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиги саамай эрдэһит саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Бүгүн тохсунньу 27 күнэ өрөбүл күн. Онон өрөбүл күҥҥүтүн үөрэ-көтө биһигинниин тэҥҥэ бииргэ көрсүн диэн ыҥырабын. Уонна толору астаах мааны сандалыгытыгар олорон эрэҥҥит оттон үүттээх чэйгитин иһэ-иһэ бу чаас устата бииргэ буолуҥ. Оттон хас сарсыарда аайы киһи сарсыардаттан туһалаахтык уонна иҥэмтиэлээхтик аһыахтаах диэн билэбит. Онон Амтан рубрикабыт бу сырыыга дьэ туох аһын астаан көрдөрүөҕэй? Бу туһунан салҕыы көрүөҕүн. Боростуой уонна түргэн олус минньигэс кыра пирог астыыбыт. Икки ымыыты кутабыт, 120 грамм саахар уонна миксеринэн буккуйабыт бу курдук буолуор диэри. 100 грамм сир арыыны кутабыт, 130 грамм бурдугу иһиидэлиибит. Биир остолобуой ньуоска какао буккуйабыт. Итии үүткэ ханнык баҕарар 2-3 ложка кофены уулларан кутабыт. 18 20 сантиметр дьоҕус иһиккэ кутабыт. 180 градуска 30 мүнүүтэ буһарабыт. Буспутун бэрэбиэркэлээн баран ханнык баҕарар ууллубут шоколадынан сыбааҥ. Судургу уонна олус минньигэс пирог бэлэм. Минньигэстик аһааҥ. Саха телевидениета күн ахсын эһиэхэ анаан туһалаах итиэнэн интэриэһинэй биэриилэри оҥорон бэлэмнээн таһаарар. Ол курдук бүгүн Көтүү Эверстова күн дэлэйэ биэриитин көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оҕо доруобуйатын, иммунитетын уонна рационун туһунан көстөбүт. Хайаан даҕаны белки, жиры, углеводы диэн баар буолар. Бурдук аһынан аһыы сылдьар оҕо түргэнник аччыктыыр. Минньигэмсэх оҕо аппетит оһох буолар. Бу телефоҥҥа олоруу эмиэ ити доруобуйаҕа наһаа дьайар диэн эмиэ Көнөтүк олорбот, ол онно үөһэ токуруйан хаалар. Ол иһин билигин оҕо эрдэттэн үөһэ таһаарар буолла. Оҕо аһын тэрийэрбитигэр эппиэтинэһи ылыахтаахпыт. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Билигин Амма улууһугар тиийэбит. Ол курдук Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтин методическай салаатын салайааччыта Гаврил Петров ааспыт 2023 сыл түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ култуура тэрилтэлэрин бастыҥ методиһа диэн анал аат хаһаайынынан буолла. Кини култуура эйгэтигэр 18 сыл эҥкилэ суох үлэлээн, өрөспүүбүлүкэ ыытар граннарын, субсидияларын күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттар. Саха Республикатын култууратын, ыччат политикатын туйгуна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин методическай салаатын салайааччыта Гаина Петрова култуура эйгэтигэр үлэлээбитэ уон ахсыс сыла. Гаина Даниловна салалтатынан кэнники сылларга Аммаҕа саҥа бырайыактар кыайа-хото киирэн иһэллэр. Ол курдук Амма концерт диэн бырайыага үһүс сылын Арассыыйа таһымнаах артыыстары кытта үлэлэһэр. Маны тэҥэ Амга жемчужина Якутии кэрэ ситимэ бырайыактара дьон-сэргэ биһирэбилин ылаллар. Бэйэм кэтэһинчэ сүрбэ сыллаахха Амга жемчужина Якутия диэн бырайыагы киллэрбитим. Бу бырайыак сүрүн Ис хоһооно Амма нэһилиэгин историятын дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕолорго билиһиннэрии уонна көрдөрүү. Бу Амма нэһилиэгэр уопсайа 30 QR-код туруорбуппут. Уонна кэлэр сылларга Амма нэһилиэгин уулуссаларын эмиэ итинник же QR-кодка киллэрэр баҕа санаалаахпыт. Иллэрээ сылтан саҕалаан биһиги Амма, Амма нэһилиэгэр, Амма улууһун дьонугар Амга концерт диэн проект саҕалаабыппыт. Ол онно биһиги Россия эстрадатын артыыстарын ыҥырбыппыт. Иллэрээ сыл турбомода уонна вирустары ыҥырбыппыт. Былырыын Амирчик уонна Пит Джейсоны ыҥырбыппыт. Гаина Даниловна үлэтин таһынан улууһун нэһилиэгин олоҕор көхтөөхтүк кыттар. Нэһилиэк депутатынан талыллан иккис сылын олохтоохтор интэриэстэрин көмүскүүр кыаллыбат боппуруостарын быһаарсар. Кини биһиги кулуппут метод отделын хэбиэдиссэйэ буоларын быһыытынан үрдээх тутаах үлэһит. Ол курдук кини культура национальнай проекка ППМИ граннарыгар кыттан биһиги кулуппут материально-техническэй база сайдарыгар үрдээх улахан кылаатын киллэрэр. Гаина Даниловна нэһилиэк общественнай олоҕор сүрдээх көхтөөхтүк кыттар. Кини Амма нэһилиэгин депутата, биһиги тэрилтэбит профсоюһун председателэ. Уонна кини оҕолорун кылаастарыгар төрөппүт комитетин председателэ буолар. Ааспыт 2023 сыл түмүгүнэн Гаина Даниловна өрөспүүбүлүкэ култуура тэрилтэлэрин бастыҥ методиһа диэн анал аат хаһаайынынан буолла. Бу ситиһиитигэр кини үлэлии сылдьар коллективыгар махтала улахан. Биллэн турар, бу үлэбэр күүс-көмө буолар биһи, мин коллективым. Уопсайа биһи коллективпытыгар 30 киһи бар. Биһиги сылтан сыл араас тэрээһиннэри, хонунтан хонут проектары киллэрэбит. Биһиги үлэбитигэр сүрүн күүс-көмө буолар биһи учредительбыт Амма нэһилиэгин баһылыга Михаил Алексеевич Артемьев. Ону таһынан Петр Алексеевич Кулаковскай директорбыт биһи туох баар тэрээһиннэрбитин, туох баар баҕа санааларбын толорор, өйүүр уонна наар күүс-көмө буолар. Кэнники сылларга иллээх коллектив граннарга, субсидияларга ситиһиилээхтик кыттан, саҥа автоклуб массыына, таһырдьа турар хомуллар сыана ыллылар, хапытаалынай өрөмүөн үлэтин ыыттылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Кини көрөөччүлэрбит аны билигин Нам улууһуттан дээх үчүгэй сюжеты көрүөхпүт. Ол курдук бу Нам улууһун олохтоохторо, искусствоны сэҥээрээччилэр, таптааччылар улуу худуоһунньуктар тыыннаах хартыыналарын илэ көрөр кыахтаахтар эбит сөп. Ол курдук Максим Аммосов аатынан култуура дыбарыаһын дьиэтигэр художественнай музей үлэлиир. Манна кэмиттэн кэмигэр Дьокуускайдааҕы национальнай художественнай музейтан кэлбит хартыыналары быыстапкаҕа туруораллар. Бу сырыыга буллаҕына саха народнай худуоһунньуга Эдуард Васильев үлэлэрэ турдулар. Бу туһунан биир дэлээҕим Нюргияна Романова сырдатар. Намнааҕы художественнай музей саҥа дьиэҕэ киирэн үлэлээбитэ лоп курдук биир сыл буолла. Инники сылларга Екатерина Ширяева Намнааҕы колледж иһинэн хартыына галереятыгар үлэлээбитэ. Кини быыстапка араас былаһааккатын 10 сыл тэрийэн кэллэ. Бу сырыыга колледж устудьуоннарыгар Саха Республикатын народнай худуоһунньуга, саха графикатын аҕата Эллэй Сивцев туһунан кэпсээтэ. Худуоһунньук оҕо сааһын, олоҕун, айар үлэтин билиһиннэрдэ. Онтон быыстапкаҕа саха народнай худуоһунньуга Эдуард Васильев натюрморт айымньылара тураллар. Манна ааптар 60 сылы хабар уруһуйдара уонна кини уола Дмитрий Васильев үлэлэрэ бааллар. Тыыннаах үлэлэр турар миэстэлэрин ааптардар бэйэлэрэ көрөн-истэн, быһааран биэрбиттэр. Сиртэн төһө үрдүк буолуохтааҕый, хартыыналар икки ардылары бэйэ-бэйэлэрин дьүөрэлэһиилэрэ итини барытын олох опыттаах баайа хараҕынан олох аҕыйах мүнүүтэ иһигэр барытын быһааран кэбиспитэ. Уонна маннык ыйаан итинник туруохтаах, бу маннык буолуохтаах диэн олох наставление биэрэн. Бу хартыына мин дьүһүнүн сөбүлээбитим. Мин миэхэ кыһыл самый таптыыр дьүһүнүм уонна композицията эйигин эмиэ гармоничный баай курдук бэйэм даҕаны айылҕаны сөбүлүүр киһибин. Красота в мелочах иин курдук эттэххэ бэйэм буолаҕына дьүһүннэри кытта оонньуурун сөбүлүүбүн. Бу устудьуоннартан анимация худуоһунньуктара, уруһуй учууталлара тахсыахтара. Өй-санаа уһуктарыгар улуу убайдар айымньылара хас да көлүөнэ ыччакка олук буолбута. Илэ көрүү дьайыыта быдан күүстээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу тыыннаах үлэлэр художник бэйэ эт илиитинэн уруһуйдаабыт үлэлэрин көрөллөр. Бу копиялар иһин буолбатахтар. Типографскай распечаткалар иһин ити компьютерга бэчээттэммит үлэлэр буолбатахтар. Бары туһунан энергетикалаах, туһунан күүстээх баайы өҥнөрдөөх, кыахтаах үлэлэри көрөллөр буоллаҕа дии. Аны биһи мин билигин бу оҕолорго ымсыырабын холобура. Биһи кыра эрдэхпитинэ маннык музейдар бааллар эбитэ буоллар тыа сиригэр. Уруһуйдуон баҕалаах оҕолор кэлэн биһиэхэ үөрэнэллэр. Онон элбэх оҕо сайдан, элбэх туох художниктар тахсаллар. Биһи оттон колледжпыт дириҥник кинилэри бэлэмниир, сайыннарар. Уонна оттон үрдүк үөрэххэ да бараллар, учуутал да буолаллар. Онно саха. Һиригэр биллибит выпускниктарбытын бастаан истэ билэ турабыт. Норуот өйүгэр-санаатыгар, дууһатыгар иҥмит ойуулардаах, айылҕаттан талааннаах худуоһунньуктарбыт үлэлэрэ өссө да үгүс көлүөнэ духовнай эйгэтин байыта туруохтара. Бу быыстапка Эдуард Васильев төрөөбүтэ 80 сааһыгар ананна. Нюргана Романова, Иннокентий Киршапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҕолорго анаан уруһуй күрэҕин биллэрэр. Уруһуйгут Айтал уонна Аптаах кыыс ойуулукка олоҕуруохтаах. Үлэҕитигэр баай толкуйгутун, уруһуйдуур дьоҕургутун арыйыҥ. Күрэххэ үстэриттэн алталарыгар уонна сэттэлэриттэн уоннарыгар диэри саастаах оҕолор кытталлар. Ойуулугу экраҥҥа көстөр QR-коду даҕайан киирэн көр. Сайаапкаҕытын уонна үлэҕитин олунньу 13 чыһыатыгар диэри tokufest.ru сайтка күүтэбит! Салгыы биэриибит устун баран иһэбит. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластар баал чемпионов тэрийдилэр. Ааспыт 223 сыл түмүгүн таһааран бастыҥ спортсменнары, лауреаттары чиэстээтилэр. Спорт бэтэрээннэрин, спортивнай общественноһы, спортсменнары, тренердары улуус баһылыга Дмитрий Тихонов эҕэрдэлээтэ. Бу сыллар усталарыгар улуустарын чиэһин көмүскээбит, дойдуларын аатын аар-саарга ааттаппыт, араас күрэхтэһиилэргэ күрэхтэспит ытыктабыллаах спорт бэтэрээннэригэр анал бэлиэлэри, наҕараадалары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Ааспыт сыл түмүгүнэн бастыҥ спортсменнар, лауреаттар ааттара билиннилэр. Үүммүт сылга спортсменнар иннилэригэр үгүс үгүс соруктар тураллар. Ол курдук дьоһуннаах үлэ ыытыллара күүтүллэр. Онон кыһыҥҥы спартакиадаҕа кыттыы, бу аны сайын ыытыллыахтаах Азия оҕолоро күрэхтэһиигэ уонна 2025 сылга Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии үлэлэрэ саҕаланнылар. Үрдүк категориялаах хирург, судмедэксперт быраас, Россия доруобуйатын харыстабылын уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, кэнники кэмҥэ саха литературатын Россия таһымыгар таһаарбыт биир чаҕылхай прозаик, поэт, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Анатолий Слепцов ааспыт сыл түмүгүнэн икки литературнай күрэх кыайыылааҕа буолбута. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүн. Таатта киин балыһаты быраастыы сылдьаммын оччолорго Араҥас сулус диэн түмсүү баар этэ. Олорго ыстаммын ол кинилэр ол дьааҥы хайалары хатыы бараллары быраас быһыытынан бассан бараммын онтон хаҕаламмыта диэн суоттубун онно кинилэр көҕүлээһиннэринэн суруйан бардаам дии. Аан бастаан суруйарбар бэйэм олохпуттан көссүбүт дьоммуттан иин ол бу кэпсээнтэн иин истибиппин иин тиһэммин суруйдаам дии. Онто кэнники айыахха да сөбө эбит диэммин айааччыбын. Кини тэттик кэпсээннэринэн киирбитэ литератураҕа уонна проза жанра буоллаа дии. Инньэ гынан проза жанра наһаа кытаанаха. Кини албынныыры, сиикэйдиири, оонньоһууну, сүрэҕэ суох буолууну гин адьас тулуйбат жанр. Кини олох эн туох бар ис куккун бүүс бүтүннүү барытын ууран биэрэр буоллаххына кини биирдэ эппиэттиир. Ол ону бу Анатолий Геннадьевич сатаабыт кыайбыт дии саныыбын. Онуттан этэргэ дылы бу маннык идэлээх киһи санаарҕарыыра, арааһынай ыарахан түбэлтэлэргэ түбэһиитэ элбэх. Ол иһин буоллаҕына хайда эрэ бэйэтин хомолтотун даҕаны, үөрүүтүн даҕаны олох дьиҥнээхтии арыйан биэрэр. Бу хирург ото уопсанан врач киһи идэлээх киһи бу маннык суруйуулара тэттик кэпсээннэринэн суруйуулара холобурга биһиги Антон Павлович Чехов холобургар көрөбүт дии батта кини быраас идэлээх этэ ол гынан баран кини сатира суорҕанынан бүрүйэр этэ сөп онтон бу герой ыарыыларын биһиги Анатолий Игнатьевич буолана суорҕанын арыйан дьиҥнээхтии бу ис киһи ис ыарыытын бүтүннүү маннык көрдөрөн психологически көрдөрөн таһаарар ол уратыта дии саныыбын кини. Анатолий Игнатьевич сиэр-майгы, олох дьиҥ сыаннастарын анаарыга туһуламмыт уонна репрессия ыар сылларын, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриини, Чечня сэриитин кытта ситимнээх кэпсээннэрдээх, хоһооннордоох, Чолбон үргүөрэ пьесалаах, Шукшин Шаламов кэпсээннэригэр тылбаастардаах. Аҕа кэпсэтиэх, умса бырах, тиэрэ бырах, кустук төрдө кинигэлэрдээх. Анатолий Игнатьевич икки тылы дэгиттэр туттар ураты дьоҕурунан, айымньыларыгар уопсастыба аныгы кэм тирээн турар кыһалҕаларын кырдьыктаахтык бэрт дьоҕус киэп иһигэр киллэрэн, киһини итэҕэтэр, толкуйдатар гына ойуулуурунан ааҕааччы интэриэһин тардар. Бэрт сэргэх түгэннэри олус сытыытык, чопчу сэһэргиирэ, киһи кутун-сүрүн долгутар. Эдэр киһи бэйэтин тулалыыр эйгэтин туһунан толкуйдуур, мунар-тэнэр кэмигэр бу кэпсээннэр эркээйи буолаллара чахчы. Мои костры диэн нууччалыы тылынан антах институкка семинарга дьүүллэһиигэ аналлаах эссе хоруйбут. Историяттан саҕалаан, былыргыттан түҥ былыргыта саҕалаан хайдах буолуохха сөбүй, хайдах киһи сахатыйыан сөбүй диэн теманы сүрдээх үчүгэйдик оҥоронно арыйбыт. Ону иһи даҕаны ылан мөккүөргэ да таһаарыахха сөп, дьүүллэһиэххэ да сөп уонна арааһата ол онтон ол мөккүөрлэртэн, ол дьүүллэһиилэртэн тахсыбытына кирдэтинэн ыччаты иитиигэ туһаныахха сөп кини санааларын диэн. Мин буоллаҕына эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар иккитэ кыттан турабын. Онно кэннэригэр проза халаатыгар Анатолий Игнатьевич сыаналыыр комиссияҕа диэххэ дуу баар этэ. Атыттар арыый кытаанах, чопчу баар критикалары этэллэр этэ. Онтон Анатолий Игнатьевич хайдах эрэ киһини өйүүр, кынаттыыр, чахчы суруйар талааннаах эбиккин, кытаат диэн маннык киһини поддержкалыыр тыллары эппитэ. Ол иһин хайдах эрэ наһаа чугастык, күндүтүк ылыммытым. Анатолий Слепцов оччолорго бэйэтэ кыратык да Кэпсээн хоһоон суруйарын биһиги билэр этибит. Ол онно кини кистэлэҥ санааларын кичэмнээн мунньан, үүнэр-сайдар тосхолу Ытык Күөл илгэлээх ардаҕыттан, быйаҥыттан сомсон, Таатта сайдар саҥа суола кэтириир диэн кэскиллээх тыллары эппитэ кини билигин Арассыыйа таһымыгар биллэр суруйааччы буолбутун туоһулуур. Суруйар уонна эмтиир эйгэни холбуу тутан үлэлии-хамсыы сылдьар Анатолий Игнатьевичка ааспыт сыл айар үлэтигэр бэрт ситиһиилээх буолла. Анал байыаннай дьайыыга медик быһыытынан үлэлии сылдьан суруйбут айымньылара икки үрдүк таһымнаах литература күрэҕин кыайыылааҕа буоллулар. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн субуота күн, сынньалаҥ күнэ, онон сарсыардабытын ыллам ырыа аргыстаах көрсүөҕүн диэн ыҥыран туран, икки сылдьыппытын көрсөбүт. Билигин үрдүккэ үктэл диэн темаҕа кэпсэтэбит. Онон студияҕа баһасыарда ыллыы, айар үлэтин билиһиннэрэ кэллэ. Саха Тэтим Саха араадьыйатын музыкальнай ханаалын ыытааччыта, итиэннэ ырыаһыт Кланура. Кланура үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Даайа, үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бу саҥа күнү сөбүлээн көрөр биһиги көрөөччүлэрбит диэххэ. Дьэ, Кланура, атын тутатына билсиэххэ бэйэн эмиэ көрөөччүлэргэ баар билбэт киһи баар буолуо бу хайа дойдуттан силистээх, мутуктаах киһи кэлэн уонна олорор диэн баһаста бэйэҕин билиннэр. Аха. Миигин булла хайа дойдуттан төрүттээххиний диэн ыйыттахтарына мэлдьи икки дойдулаахпын диибин сөп. Төрөөбүт үөскээбит дойдум Усуйаан улууһа буолар. Уонна били кыра эрдэхпиттэн кэлэ-бара улааппыт дойдум Амма улууһа буолар. Ол эбэтэр мин ийэм өттүнэн Аммабын, аҕам өттүнэн Усуйаанабын диэбит курдук. Бэйэм буллаҕына оттон манна Дьокуускай куоракка көһөн кэлбитим 17 сыл буолла диэххэ, ол оскуоланы бүтэрээт, онтон манна үлэлиибин-хамныыбын. Бу эн эппитин курдук тэтим саха радиотыгар үлэлиибин. Оттон куоракка уопсайынан баарбын, үлэ-хамнас этэҥҥэ барар диибин. Оттон олох айар айар эйгэҕэ сылдьаҕын уонна бу араата оҕор дахыттан иҥин ыллыыгын дуо диэн уонна бу төрүттэргэр, дьоҥҥор-сэргэҕэр эмиэ ырыаһыт дьоннор бааллар буолаарай? Мин кыра эрдэхпиттэн ыллыырбын олуһун диэн сөбүлүүбүн. Ийэм аҕам өттүнэн дьиҥэр ырыаҕа чугас дьон олох аҕыйаҕа дьиҥэр дьонум иккиэн ийэм даҕаны аҕам даҕаны иккиэн учууталлар сөп биһи төрүппүтүгэр буллаҕына биллэр ырыаһыт ийэм өттүнэн аймахха Екатерина Захарова бар саха күөрэгэйэ ити кини аатынан Амма улууһун Эмис нэһилиэгин били саҥа арыллыбыт киинэ кини аатын сүгэһэрдэр дии, эдьиийбит аатын сүгэһэрдэр. Бу төрүттэрбитигэр кини эрэ баар биһиэхэ. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, онтон улахан сыанаҕа тахсыын бу хаһан хаһан буолбутай? Ол бу туһунан эмиэ билиһиннэр эрэ. Аан маҥнай улахан сыанаҕа. Аан маҥнай улахан сыанаҕа мин 2000 сүүрбэ сыллаахха тахсыбытым. Онно аан бастакынан бу Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ ити Сардаана диэн ырыабынан кыттыбытым. Ол ырыанан кыттаммын, дьэ бу киэҥ эйгэҕэ аатырбытым, дьоннор ол ырыанан билэр буолбуттара, бу ырыаны маннык ырыаһыт ыллыыр эбит дуу диэн, отон үгүстэр өйдүүллэрэ буола ол ырыа. туһунан остуоруй кэпсиир буоллаххытына элбэх мөккүөр буолбута. Урукку Сардаана уларытан даллаата диэбиттэрэ. Дьиҥэр оттон бу хоһоону үйэтитии буолар буолла дии. Уйбаан Федосеев Доосо хоһоону этэ Сардаана диэн. Бу хоһоону биһиги үйэтитэн биэрбиппит диэн курдук. Инньэ гынан бу киэҥ эйгэҕэ тахсыбытым, биллибитим номнуо үс сыл буолбут эбит. Ээ, номнуо үс сыл. Оттон дьэ ырыаларгын бу хоһооннору диэххэ дии, бэйэн суруйаҕын дуу, хайдаҕай? Хоһооннордооххун? Аха, мин буллаҕына бэйэм авторскай үс ырыалаахпын. Онтон аан бастакы ырыабын күн күбэй ийэбэр анаан суруйбутум сэ. Бу буллаҕына бастыы курска үөрэнэ сылдьаммын, ийэбин ахтаммын, хайдара били ийэбэр анааммын эмискэччи ырыа суруйбутум. Ол ырыабын запистаан, маннык киэҥ эйгэҕэ таһаарбытым. Бутаан арый курус соҕус ырыа буолар, да ийэбин ахтаммын уруйдаҕым диye. Онтон буллаҕына иккис авторскай ырыам «Олоҕум суола» диэн ырыа баар, бэйэм олоҕум туһунан. Уонна бу үһүс ырыам буллаҕына былырыын эмиэ Үрдэл национальный музыкальный премияҕа кыттыбыт ырыам «Хараҕын мичээрэ» диэн буолар авторскай ырыам. Онтон бу быйылгы үбүлүөйнэй үрдэлгэ мин буллаҕына билинии диэн ааттаах ырыабына кыттыбытым. Манна буллаҕына эмиэ мин доҕорум атаһым үчүгэй баҕайы биллэр эмиэ ырыаһыт Петр Кимитинов суруйан биэрбитэ. Кини тыллара, матыыба буолар. Оннуттан музыкатын таҥан оҥорбут Андрей Федоров Тэтим Мюзик диэн олус талааннаах аранжировщик ол бар. Киниэхэ оҥотторорбун бу быйыл үс сылы быһа кэтэспит диэххэ дуу мин баҕа санаам туолла. Үбүлүөйнэй үрдэлгэ киирэммин үөрүм муҥура суох. Наһаа үчүгэй. Бу бэйэҕэр эмиэ тус ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин Кланура. Оннуттан дьэ бу үтүө сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Оннуттан билигин бу Виктор Хон Нохтохон тылларыгар Василий Татаринов Хоту уола мелодиятыгар уонна аранжировкатыгар Туойабын эйигин диэн ырыаҕын истиэхпит бар дьоҥҥо бэлэх уунан буллаҕа дии. Аха, оннук. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Оттон бу бу үтүө сарсыарда үөрэ-көтө уһуктаҥҥыт, күҥҥүт таһаарыылаахтык ааһарыгар эрэ баҕарабыт. Билигин истиэҕин, кланура толоруутугар туойабын эйигин.